Shvngbe mvdv̀m Gvray ìshøt laq tuq daq. Dèni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màko dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 24 ciq kèní 30 ciq vdùng taq kèní íe. Siru Fonesiá mè angcè mè dvba nò we. Yesu nø weyv́ng kèní búngá mì nø Tiru nvng Sidum rvgaq dvrøt svng dìá mì. Ang nø chø̀m tiqchø̀m svng gòngá mì nìnø kagǿí gø la mvsháò wa dvda mò we ínìgø vsvng í mvsháò dø angí máshì mvlú nò. Yesu weyv́ng tuq weó angcè mè taq mvmv́ng cáng zv́ngshì we svmaré tiqmèí Yesu shv̀ngkà tá bǿà chàng di ráì nø ang hí shvnvng kúnggupshìe. Svmaré yamè nø Siria móng Fonesiá wamà kèní Heleni vsvng í we Yesuí angcè mè kèní cáng lúngālv́m Yesu svng røt mv̄nshìe. Iwe Yesuí ang svng cv̀mrérì v́mpà lú dv̀ng vgirì svng dvgupā màdu cv̀mré cèrì vzv̀ng laq vgàvm a lòe. Wemèí Yesu svng í nø íe vkàngpèá, v́m svbóy lv̀mpvng vl we vgirìí gø cv̀mrérìí dvjá daqò we v́mpàshirì nø lvtǿá mò ni wa vtánòe. Wervt Yesuí ang svng nàí yadø vtánshì èsháò rvt èlòvm cáng nø nvcè mè góng kèní lushìá mì a lòe. Wemè ang chø̀m svng loá mì nìnø cáng gø lushì dá rì nø angcè mè gø yøprà mvdv̀m vyárshì da we svng angí yv̀ng bǿà. Mòngkà taq cv̀mré angmè cipshì we kv́mnøtní røtnímshì we taq angcè mè mvmv́ng cáng zv́ngshì we záyv̀ng dvjv́ng kèní shèrá mì. Yadang svng dvdvm nø vpǿì we nv̀mchv̀ng ma vkàngpè Yesu kaq røtnímshàì we taq vkàngpè Yesuí nø nv̀mlat taq cipshì we kv́mnøt vwv́ngshì we kv́mnøt shóngnøt lòng svng mvdø̀ng yv̀nge røtne shvrúnge wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Shvngbeí Gvray ìshøt Gvray mòngsvròng vtōshì laq lú nì shvngbe svng oqà.